baru masuk mahita tuwi opat. Na parjolo keluarga amang ika sihaan. Baru opu Debora. Menghu muse keluarga amang P silalahi boru padiangan. Na mengihut keluarga opu Angel Pardede. Na mengihut opu Lydia boru sihaan. Opu Restu boru Pardede. Opu Bayu boru Napitupulu. Boru diwakili amang inang molo boru diwakili. Baru na mengihut muse nyonya silalahi boru Tagalung. Na mengihut opudian boru Sianipar. Na mengihut muse amang Johannes sihaan. Amang Ipan sihaan. Amang Simangucong boru sihaan. Na mengihut ama Oki sihaan boru Pasaribu. Nung anak Judika. Banyak. Ika. Nangis Ika. Daw. Ama Judika sihaan na parpudi. Judika. Nyon nakig perwakilan. Songon ima manginang songon nahugurahok kami pertikenon sa tami ma tuinang uluan inang lao pasaton. Belas pasat jo mau lihat. BB2 mau tusi 2. BB2 mau lihat tusi. Boruna. Tinggal dunia. Iya, amanami inanami parjulu sahali mauliate madi debata naung mangukap rohani SSC teh amang SSC nang di SSC warhite amang situa amang simbolon wasatami ma mauliate alani balgani rohamuna lau pasahaton bakti paskaon tu piga-piga ruas ni huriata
Amang inang dohonon nami do bahwa ima na pinilit ni akasitua lingkungata. Mulope isarana song nahurang pas di rohata dihitamai. Nang pola taswarahon manang tu dia. Tujuluan ni Arion mulo adong akapad dapot aka usula siya kita be tapasahat tu akasitua lingkungata be. Alay lasmaro hamuna amanami inanami na majalo di pasu-pasu di batama hamu suang soni nang SEC marhite-hite amang situasi bolon di pasu-pasu di batama hamna di pasu-pasu di batama hita sudeda Kristus bangkit, Haleluya. dia bangkit, Benar-benar bangkit. horas madihita. Horas. Tabuji Tuhan ta marhite na marede laus tapasah ma pilihan sada dohot sadebe. Tapasada marohatta martangi yang mahita.
Puji-puji disembah rohanami Tuhan, ama perdinggan bangsa nahu sombahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Di saluhut asini roham do denggan di basam na toktong mangiring-iring olu nami sigano pari. Opele Tuhan, nang marpungu do hami ruas ni huria maka BP sopo surung, di bagas joromon di madinalaho manangihon hatami. Alaniali Tuhan pargogoy man aposomon dinalaho pataria sokatam di tonga-tonga di huriam. Ato ngali Tuhan marsaringar maho di hami nungarade hami laho tumangihosa. Amin. Horas malihida. Selamat Hari Paskah. Amang inang tabukka ma bibeltai hatani debata nagabiturpuk jamita dihita di bagasan parminggota di Paskah napadua honon dienet may sian buku pesalmen biddu 110 walu mamuka sian ayat 10 tolu rode ayat 10 walu molonunga tabuka tajaha ma margati pasorin songonom ma didok nunga gogo tutu di pisang Jahoba ahu alai dang tung tuhamate anahu di pasahat nunga pola di gogoho manulakon ahu asa tinggang nian HP Jahoba mangurupi ahu suara ni olop-olop dohot hatuaon marsaringar diudung-udung niak kapartigor siamun ni Jahoba do sibahen hamonangan dang tagamo mate ahu say na mangulu do ahu asa hupajojor akka pabahen ni Jahoba ido sahatna. Dihamu amang inang na hinaholongan di bagasaguar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Molo dido nakidiminggu taon oma pesta Paskah na paduahon. Molo di hari Minggu manang naktuari. Natarayaho ditiki pesta Paskah na parjului ima haheheon ni Kristus sian hamatean. Jadi molo didok HP amang inang Paskah na paduahon ahado siya tidak kunota ahado nataraya hodisi. Bahasa ma huriata HKBP ikon diraya hodo pesta Paskah di bagasa 2 hari. Minggu Paskah dan Senin Paskah. Adong do hamu amang inang na boto alusna. Unang may nang padirat tong mga lusi. Adong do nama boto hamu amang inang alusna buah sama 2 hari tarayahon pesta Paskah. Molo di hari Minggu rupani iman tarayahon haheheon di Kristus yak kamatiani. Alai anggo di Senin Paskah manang di pesta Paskah na paduahoni. Natarayahon di son omma na marhadomu at tutopi ni minggut tay. Ima makatidakon hamuliaon ni Kristus di bagasang ngulutta. Basa di bainon gabisada perayaan khusus mardomu maon tu kejadian ni Kristus Yesus dung hehe ibana di hari patuluhoni dung jupang nasida muse rapdohot akka sisian nai dilokdo naikon utuhon na do nasida laho mamaritahon barita nauli. Oleh karena itu bentuk perayaan pada minggu atau pada hari Paskah yang kedua adalah bentuk-bentuk kesaksian manang pakatidangion taringok tu naung hehe Kristus. Molo di halak Yahudi di Ibadah Paskaun gabe tadda
manak parningotan ruar na sida siya Mesir amang inang. Alay molohita rupani adong dua nakin naung hupajozor ahamay perayata di Ari Paskay. Songoni mamang inang molodilo nakin anggo di Paskah na padua honon makatay taringo tupak katidangon manang pazozorhon hamuliaw ni Kristus hirahama nabuwe hati dakunota di bagasan nguluta taringo tu asini roha doh dengan bahasa ni Jehovah naung ape di bagasan nguluta usuk kumazohamu amang inang molusuk kunai kamu ahama rupani naparzulu hati dakono muna taringo tu asini rohani Jehovah di bagasan ngulumuna. Hai pason arong dope asing nio hosa hanguluan oma naduon hai pason dohot hosa hanguluan. Alania manginang suga diri suku kamu perupani yau do hati dakonomu amang calo padita molo disukun rupani pajozor mazo asini rohani Jehovah natok tong di hamalati hokko di bagasan ngulum saha tunwaeng ido tong alusu mau lihat tema Tuhan dile hokko do peau mangulu airato tu bahak do pe amang inang naboy hati dakonot tadi bagasan nguluta taringo tua sini rohani Jehovah natok tong mangiring-iring nguluta si ganupari bodo guarota rupani marlas di roha do hita siala hipas pamatangta boy hita mula-ulaon alainak pesonita halason toropat do pe jolmana marsahid toropat do pe rupani jolman waeng nasa itu matangis rupani dang aladang boy di ula-ulon na holam mga peibana ngasusa arong do mesin aboy tahala solor rupani dengan ni parroma tanggota alay molo tahalas son ni rupani amang inang torop dope piga-piga keluarga nasursar rumah tanggana molo tahalas son rupani amang inang taringot tu pargelengota bay sikola na sida di pangaratuanan utoropat dope jol manaso arong geleng na toropat dope jol marupani na subuhi geleng na marsikola ala ni parir ni parngulon na mulu taha mula teo dong se dah tidak ko pabayanan Jehovah di bagasan nguluta siala mulu malehi ta arong bui tupasi panganon mulu neng adopsi tu horota bui adong si palaon alai tahalas soni torop do petong na haraparon torop do pe mulu neng adopsi tu horon na ikut jolomar pikir do nasida do bahenok kutuari sugut alani amang inang bolamian nakid dihamu gajang ni umur hosa hanguluan rumah tanggawan naringgan geleng sukses marsikola karizo di pangaratuan molo malehamu adong lau si panganom muna molo adong nang situ horom muna adong lau si palawom muna molo miyad da peo namang inang di ngolo muna omma dito diturpuk taon nakin hamalate homma hati dakonot ma pajozor mau di bagasang ngulum alay molo songon na hudok nakin saya tadok kita marlas ti roha HP adong dobe parir uparirang uluna siak kita hatcitang uluna siak kita do napalo mga pedang boy na sida aha mana boy do horon na marhite turpukon rap jota jaha amang inang dia 10 pitui 2 ya bang tagamon mateahu tak tagamon mateahu dinda Jehovah molo pere rupani adok kita nuaing di son
Na so dilehod de bata dope. Na so di basa-basa hod dope rupani sa dana di tonga-tonga ni keluarga ta. Ro di bata pangot to mari di turpukon. Dak tagamon mati ho. Molo adong do dadai rumah tangga na masa di keluarga tabe rohatan di bata madok dak tagamon mati ho. Molo namar sikor do tadi hamu manginang lawo manari-nari tuaka ngulu muna, tuaka ngulu ni geleng muna, rohatan di batana dok, dak tagamon mati ho. Nungabe tarayahon amang inang natwari Kristus nunga hehe sian hamatiani. Molo dibege hamunakin didok amang paraget datai na dikutip sian Johannesi roh Yesus madok ahudo hangolua dohot haheheon saluhut halak na porsea ikom bangun doi na tape nau mate do lapatan dia mangina na perjolo didok Kristus do siala nong hehe Kristus tay didok ibana ahudo hangoluan bohado taringok tu hangoluano. Bohado taringok tu hehe onon. Molo hehe Kristus. Ahado nabui tapai hehe amang. Ina. So nitong sonarong akar remaja na poso. Apa yang bisa kau renungkan berdasarkan kebangkitan Kristus di kayu salib? Adong, naboy, hatid ako muna, manak pa dyan muna, inang, amang, ibaga sangulo muna, marhiti nong hehe, Kristus, manaon, dosat tay, taringo tu, nanidok, bunga, hehe, Kristus, batok kita pe amang, inang, bahehe, ma, hehe siya dia, molodidok, di buku Romai, naginuriton ni si Paulus tuhuria Rom didok do di si nak tartanom do hita rap do Kristus di bagasan padidion atau gabe ibaru mahamu tinggalkan cara hidup yang lama tui sema nagabe padang si tujuan wae tu Kristus saluhu do zolma amang inang marlau dosa Marzami tapi rupanya yau songonot tong ami berak kamu tongdo marlau dosa alai nang pesongoni siala nunga hehe Kristus lahu manubus dosa ni jolmai ala ni saluhut halak na persea saluhut jolma nang tartobus naik kodogabe ibaru cara hidup yang baru tinggalkan kehidupanmu yang lama molos dihamur remaja napo subuluk saya somal hamur rupani marhata najat berkata kasar mololung hehe Kristus rupani dilo tuhamu ikon tinggal honommu namai cara hidup yang lama molo selomolo pero amuna marhem perrupani di garejona ka anggikur remaja napo subuluk siala nunga hehe Kristus tuhatai di paing otamu nuaing di bagasa parminggo tahun tinggal homai gabi ibaruma hamu napaduahon amang inang didok mesenak kidisi ahudo haheheon akulah kebangkitan ninda Yesus atong molo ibana do kebangkitan ni aha naboy putih hotta umma tajaha di ayat saplalui rapi tajo majaha dua tolu ya nunga gogotung di pisang jahoba ahu alai datung hamat tumatean au di pasahat dada tu hamatean au di pasahat rima kok kamu amang inang tolu tahun rupani Yesus mempersiapkan dirinya
untuk menyampaikan kabar sukacita ke seluruh dunia. Atar bagak doon, filosofi 33 tahun Yesus mempersiapkan dirinya, 3 tahun lebih Yesus menginjil, menyampaikan kabar sukacita ke tengah-tengah dunia. Alai, dengan 30 keping perak juga ia harus dijual. Dengan 3 kilometer juga ia harus berjalan memikul salib. Dan dengan 3 buah paku juga ia harus ditusuk. Tangan naon, baru pak naon di padung, ipaku dulu. Baru dengan 3 liter juga durus mudarnei. Baru napar budi di bagasa toluari do ibana bongot di hamatean jala di hari patuluhoni do ibana hehe jala tung bakit jala tong tolu do nanang sidohonotta sidohono ni Kristus rupani marhiti hayon itu hita. Aku mengasihi kamu holanido dada ubal gasiani ai holong ni Kristus hido rupani na gonop ubahen las rohana laho manubus jolmai sian dosana. Atong molotung parir perupani amang inang ngulutta molo setangis rupani hita amang inang sialan ni bernit ni pernguluta molo sa itu matangis rupani hita ala ni si taonon na masa di ngulutta yaro hamumar pesawat ita damur tahe amang inang pilot nai molo pesawat tamu tahu kita tidak mengenal siapa pilotnya alai postoro hatta naik kosah do hita tujuh hatta molo markapal hita rakta hadda isin aku danai alai postoro hatta saat hita tujuh hatta molo nang lau hita rupani amang inang mangalang bakso tu si pangobat manak tu bundaran marangkok mahita si pangal pamidion dak tadda ise supir rangkoton alai postoro hatta saat hita tujuh hatta atong duai ngamang inang nunga takasbe tatadda Kristusi nunga takasbe rupani panadayota taringo tu si paluai 30 tahun dipersiap pengoluna 30 tahun di mana rupani mamaritaho barita nauli imanakin barita taringo tu filosofi tului ngatung takas panadayota taringo tu Yesus atong tung raju madobehita ragu amang inang taringo tungulut tau tung raju madobe rupani hita amang inang mabiar tung raju madobe rupani pasobuon ni debata hita di bagasan gulut pamanao nakana hasiti tau ay gari ada pilot gari ada nakoda gari ada supir naso takas tatadda manangise pos rohata sah tidak disetujui tay balam malam ada Yesus naung takas tatadda ay tu pado boido Yesusi tapangasahon di bagasan ngulutta atong naparpuri na yung dohonokku hola sada nakiposti rohata songon nanidok ni ayat 10 walui siala naung hehe Kristus Yesus dang tagamo mateau say na manguludo ahu rapi tamadok 2 ya bang tagamo mateau say na manguludo ahu amin amin martangi yang mahida mauliati ma ali Tuhan di pasaharuan nami siala nunga hujalohami ali Tuhan hatabi ima na di Patarias na posom di tonga-tonga ni Huriamon
Matjelas rohan nami ale Tuhan, di paingot to hami, dada ale Tuhan boy pangasahon nami diri nami. Alay pos ni rohan nami ale Tuhan, dada paluasomu hami mate, say na mangulu doahu, siala nunga hehe Kristus Tuhan Yesus si palua hami. Alanya Tuhan lopok kemahatam naung hujalo hami di bagasan permingguan nami yon. Turohan ang pikiran nami gadup marsada-sada. Asa tunggal Tuhan tarida pakorhon di hatami di tonga-tonga ni ngolu nami. Marhite pakatayon nami. Marhite parulaan nami. Marhite pabahenan nami si ganupari. Toktong dali Tuhan madok mauliati hami di saluhut asini roham na toktong biya di manggusan ngolu nami. Hurajumi hami dole Tuhan memang dang di pasobuho hami le Tuhan mardalan marsada-sada. Pos situturo hanami le Tuhan na toktong do di dongani ho hami. Dang ipasobuho hami le Tuhan gali. Saya dilehokoro di hami gogo di nalaho mangulaho gogo naung di pasahato marhite ulaon ng pinasaha mo tuhami ganup marsada-sada. Alani ale tuha postituturo hanami. Natoktong dope pasu-pason na pasu-pasom muhami ruas ni huriam HKBP so pusurungon ganup marsada-sada siyan na met-met rodi na magodang ale Tuhan. Pasu-pasu akka parkarjon ni ruas ni huriam. Pasu-pasu parumatanggaon ni nasida. Pasu-pasu saluhut akka ianakon ni huriam na toktong dope ale Tuhan waing marsikola di tano parserahanan. Dia karuas ni huriam ali Tuhan na toktong dope na subuhi dapot akarejo. Patudu ma ali Tuhan dalan na siyakoy. Asabuhi ali Tuhan marlas ni roha na sida. Ima taruli siyan las ni roha na siyan hoy. Songoni ali Tuhan anon. Di namardo musirang dohami siyan bagas joromon. Postituturo hanami le Tuhan horo toktong na majagay hami. Pataruhok kami le Tuhan tu bagas nami be di bagasan las ni roha na siyakoy. Asaboy le Tuhan kami rak marpungu muse dohot akka keluarga nami ganup. Dia kadongan nami le Tuhan na subuhi do perak marpungu dohot tami di bagasa parmingguanon. Pasu-pasu na sida le Tuhan. Lehon hai panson nang gugu na siyakoy. Pasu-pasu na sida di bitong-atonga ni parkarejoan na sida. Molo ala ni parsahiton na sida do ale Tuhan ubahin na subuhi na sida ro tubagas joromon. Lehon ma hamamalum. Ay postituturo hanami ale Tuhan hodo paddaoni na sumurong. So ngunit ale Tuhan dia kadongan nami molo tungala ni losot ni rohana sida. Buka jala tuhi rohan ang pikiran na sida le Tuhan. Satu tu partikian na neng ro. Lam tu retana, lam tu riana male Tuhan ruas ni huriam. Laho marpungu di bagasan permingguan. Ima dinalaho mamuji pasangapon goarmu nabadiye. Hurajami hami dole Tuhan pardosa nagudang do hami. Alanile Tuhan urasi hami siyak kadusaun nami asa tung tamaha miale Tuhan gabe habauran ni pasu-pasu. Jalo matang yang namion holan mga sahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Maredehita sian nomor 130 memukasane sada laos papung pelia 2A dot 2B.
Tatangnya koma peleata. Ali de bata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na denggan dot na sauli basa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tuhami. Pelean nami tuho. Say jalo may gabiwa na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa ho para siya kami pilianon. Pati bulon harajon mo ritong atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tahdami gudang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magoarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tungau songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, song panesa nami di dosa idongan namar dosa tuhami, una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangangku. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodako Tuhan debatama bohina tuhita jalasi marohana midahita. Di dopako Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasaor madamena tuto ditabe. Amin. Amin.